Nos ta kere ku nos mester bai paga mas atenshon riba e otro deportenan ku kisas no ta esnan tradishonal òf esnan mas popular den momento. Pasobra nos ta mirando ku den transkurso di aña ta sierto deporte a haña hopi atenshon, pero nos mester kòrda ku tin e otronan tambe. Mester tin un área amplio kaminda e deportista por skohe e deporte ku e mes ta gosta di dje, e mes ta haña dushi pa hasi, pa praktiká, pero tambe ta bon den dje. Pa loke ta trata e deportenan ku ta risibiendo atenshon, kua esakinan ta? I esnan ku no ta risibí atenshon, kiko esaki, ki tipo di deporte esakinan ta? Si bo wak bon awor aki e deportenan ku tin bon desaroyo den dje ta manera beisbòl, sòftbòl, anto spesífikamente tambe futbòl. Mi mes ta un hende ku ta praktika futbòl, kibè mi ta mira e desaroyo personalmente, pero tambe komo tata tambe mi ta mira ku e opshonnan pa e muchanan mas chikitu Ta hopi tiki, pasobra ta hopi bia ta futbòlnan tur ta bai pasobra ta esei tin pa hasi, anto hopi bia ta esei ta esun ku bo ta haña pòrnada tambe. Pa loke ta trata e otro deportenan aki, kon bo ta kere lo tin ku bai pone atenshon riba nan? Ántes e tabata asina, awoki no mas. Kiko a sosodé? Mi ta kere nos ta bai pone nos atenshon riba otro kosnan pa nos bai mehorá, pero nos a laga sierto kosnan atras. Anto esaki ta un parti, ta e deportenan bijvoorbeeld manera vòlibòl, Bo ta por di nan manera basketball, ping pong, tennis, cual tur tin talento di nan aki na Boneiru. Pero dor cu nos a lag'e atras, hopi di e talentonan aki no a haña tempu pa desaroya e facilidad pa desaroya tampoco. Dus e ora nan a keda atras.